Ragazzi questa canzone l'abbiamo scritta adesso per voi Ve la cantiamo così come ci viene Sei pronto? Ma come ci viene? Non secondo me Vabbè così ve la prendete Scusandone L'esame è arrivato Ed io non ho studiato Sono proprio incasinato Mia mamma mi guarda Che studio tutto sudato Mi dice sei un disgraziato Ma come te ci so mannata la scuola Ti dai zappa la terra Mannaggia s'andà Le botte fino alle sei Ti fanno male Rimettiti a studiare Non ti puoi far bocciare Domani c'è italiano E metto la cartucera sulla mia panza Ci sta il tema su Dante Pure quello su Ariost Se non ci ha dato la fregatura il ministro Stavolta è tutto a posto L'ho vista anche su Google Da una scuola australiana Maturità T'avessi preso prima Faccio l'esame con mia cugina Siamo sulla stessa fila Però son nato nel 96 Mentre l'è nata nel 2000 Non coprire il foglio con le mani Ti prego fammi copiare Che io devo passare E tu mi devi aiutare Notte prima degli esami L'ansia che mi sar magne Ting da lasciare una copietta Dentro lo bagne Scrivo gli appunti Tra le righe del vocabolario Esce la nonna col rosario Mannaggia Sande Stanotte non si dorme Notte di ricordi E di pizza fredde A ricreazione Notte di sogni Basta un 60 E siamo campioni Ragazzi Vi vogliamo augurare Un buon esame E che questa notte Sia ancora vostra Ciao Auguri Ciao Auguri